loob näitel meile. Ja, et kui meie bänd alustas, mis aasta see võis olla? Ihan Märtin oli nõksumaad väiksem, kui ta praat on. Ta oli 6-aastane ja see oligi nagu esimene laul. Märteni, mis nagu nagu hästi nagu õnnesus lauluvõistlustel sai ta seal võidukaid kohti ja Hirva Surva oli süriis kuski lauluvõistluses ja siis kutsuti meid Estonia kontserdisaali emadepäeva kontserdile laulma. Et see oligi nagu meie bändi siis nagu sünnitunnistus. Et tuletame selle laulu uuesti meelde, mis siis aastat tagasi Märteni poolt sai laulma. Et seda ei ole vaja tutvustada seda lugu, selle tõttu